Чистек ӧсчеткен орынны чахсы пілзең, чапчаң хайынзаң, кӧнектер дее табырах толча. Пасхазынаң соонҷа даа тирген кізінің ӱлӱзі пар полча. Чир-чайаанның сыйыхтарынаң тузаланчатхан улус аны чахсы піледір. Сағам чазыларда илееде чон хайынча. Кем-де хысхыға тадылығ чисті пилетіпче, кем-де чистектең парыс таа идерге маңнанча. Андрейнең Айима неделяҷа пос киреенең айғас парирлар. Харындас-туңма чир чистегін садығға тирчелер. Сағыста иң пастағызын наа телефоннарға читіп аларға. Халған ахчаа пасха даа кирек нимелер алалар. Іҷелері палаларынаң чарасча, постары кӱстенчеткенде ізептері дее алынҷа ползын санапча ол. Мындағ оңдайнаң Чепчигашевтер сӧбірезі чыл сай даа парыс итче. Ортымах тее піс тир пілчебіс. Семьянаң, наверное, 30 литр тир пілчебіс. Чыл чир чистегі уғас, потому что ниме полды, найлы ізіглер полды. На, піди можно тирге. Идінҷектернің чолы мынаң мындар Индіркі Тӧӧ аалзар салылча. Садығ кирее ӧӧнінде Ағбан — Ах-Тобырах чолның хазында автобустар турчатхан орында апарылча. Пірееде пір саңай кӧнектерін тӧрт-пис алай анаң даа кӧп кізі турғызыбысча. Че чолның пасха даа орыннарында садығ итчеткеннер парлар. Сағам 5 литр арығлаан чистектің паазы 1200 салковайдаң 1500-ке чит парча. Постары арығлирға сағынчатханнарға 5 литр ӱчӱн 600 салковай тӧлирге килісче. Идінҷектер орай иирге читіре дее турчалар, че сағам ибзер хорығ кӧнектер ле айланча. Пірдее мал чох кізілер, саңай мынаң чуртапчалар уже ахчанаң. В общем, 35 муң че сых парча сразу. Аны даже кізі пілбинче, мин палаларды кӧрчем, минің палаларым кип-азахтаң постар тонанып алча. Тузы мынаң. Ну, ниме алчалар, олар алча. Мынаң мындар пасха даа чистек паза мискілер туза чидер. Аалдағы чонға оларнаң парыс идіп аларға чахсы оңдай полар.